Ar kum sa rap. Kum sa rap, oh, DP Unique Collection Lukhumzi, Longmai. Camera on de the. Asei DP Unique Collection lan pan ha. Thiammei dukan de daihmei rap mak ge. Ma DP Unique Collection na azai khou kum lan panmei tuang the. Babaimei zan ni kum DP samei ni full form salou tio. Dimchui Pamei samei the. Dimchui Pamei Unique Collection mei khou ha. Puat hei katuang kazai khatna lou mak the, takna lou the, alau kids item lou the, gen tuang lou the, amna tumei nunc tuang thu kumna, gaymeina kumna tangna bam the, tumei nunc tuang thu, gaymei nunc tuang thu, ka patak mana ni bam the, gay thu, kapang thu, ai puat lam, Delhi khou, footwear gay thu, Siliguri khou kumna la the, imports tuang na thu, patangmei, mei twna atuang kumna, ngang khat khou salou dat ni, mathang pan ta direct thu kum contact ta phau na kum khang mak ge, imports tuang, Korea khou lamei, China khou lamei puat ni khou, imports tuang thu tangmei. Kumna dukan ni thiammei de. Kum sa di aniu area khou thu, kumna dukan hei, hei tuang thiak khou pang lan pat man khou daihna bam tin de thiammei de. Ka staff hei, aniu Longmai area khou hei, takna ai kumna lou nina bam e. Lungsung khou rui, Ramkhong khou rui, Longmai khou rui, kumna takna tumei gaymei kumna lou ni e, sei thu rey liangmei tingmei pi zaeng khou rui na, guang tak makmei ni azuh nai the. Thau, thau, company deals, company azuh na deal sw bam tuang kai ha. Lam pat rey khou. Se Lodena tuang footwear khou company. Footwear rui na gay thu. Company azuh si so. Footwear rui na gay thu. Zini, bini tau, imports tuang ra ni the gay thu thu. India tuang thu sai the, aniu tribal mei nunc thu kahaw cham khe na. Imports tuang puat rui na kaniw kahaw e na. Tabui country tuang so import, tabui foreign country. China the, made in China ni. Kum Chianggi, Zini and Bini, Fashionara, kum he, hei nuai tuang puat ra ni. Mei puat khou piu towloumei guay rui na, kaman thu gay e tiki, lasting swlakna tuang lian mak ge mei hei, atuang customer rui gay thu sa e, mei puat hei. Ai tingkum hian the kumna partnership swmei hei, footwear khou thu. Kum tiki thu atan lungna, kakai rui ni kumna credit khou tina bam tuang e. Footwear khou, once tha pat khou 3 lakhs tuang, 5 lakhs tuang kum tha pat re ni kai footwear hei. Tiki salwar kummei thu, gay thu Delhi khou la the, wool tuang pu, cotton tuang pu. Kumna ke babaihmei ra kumna mix up ngam the. Anu bam thu akhatna zuan ni the, nuh mak bi zaeng khou ai mix sw zuan ni the. Kids item hei ni kumna gay thang tangna, puakmei, puakmei kumna lou khang samdana bam e, sa ni louna bam the, tiki guang tang bam ni azuh naina bam de, chang khou ta bam ni nai ni. Kum taruanna zauc khou, tumei nunc tuang puanpiu rui gaymei kum e, mei hei kum tin cha, gaymei tuang lou raumei tini, tumei tuang demand hian bo, product hei nung ne. Tumei rui thu gay hian the, gaymei thu, lama la the thu kaman phungmei mei. Kaniw guay thu gaymei mei phungmei mei hei la nina bam the, tumei tuang thu ai rui ni dukan hei dungclou rey tu thu ai, 13 years tang the dukan tuang hei Lungnei Bazar khou hei. Tumei tuang sin gay thu zuan tuang the, gaymei tuang thu kachin zuanmei, asei rui first di zuanmei kum tu thu, puat tei asei na rui na tang ngam mak e. Kumna madam rui, as a proprietor, manager khat swna, DP Unique Collection tuang swna, lam pat reymei tuang bu ni, sam ta tei festive tuang, kummei offer kummei thu nai ni, kakhan bam di mak do, lam pat reymei bu tuang ni, timei kan sak, kummei thu mak dai. Nai pune, 5000 phau laalou e sa tu, hei kummei puat hei gift, 10,000 phau laa tanglou tu, hei kummei tuang gift tu, ai taw rui thu samdai ngam khe sei sa ni lang na, mei hei arrange swna bam e, kumna he, atuang staff ni thu area mei ta laa puni the, kumna gift thu nai puni, ai asei na thu sa di na, ai kasiam ngam tuang the, kummei zut ki asei line paimei timei khou, footwear hei 2500 timei footwear hei, 2000 khang ti the, kumna ki kids frock kum hei, 4000 timei hei only 2500 khang ti kum sw the. Mi zaeng zu lungc khou samei nai la, bu zu lungc khou samei akakmei ma la, offer months, first month khou kummei sw ni ni, continuous. Offer thu November phau hei atuang, kumna offer thu kum nai bam le tu December season se gang kan ti thu, MRP rate khou ta khan ni. Christmas season gang kan ti thu, gift tu tip ne 3000 khou laa tang ti tu hei zu mei gift thu ai kasiam ni di, kasiam ni ti pat ni. Taw taw staff azu e plan. Taw nai le padai. Hei hei, round about Investment hei zu taw si thu gut rei bo. First initially, approximately. Mei thu ni taw hei, ladies tuang thu, ladies tuang thu kai thu ai rui na, August khou rui na, ai order sw tau nu godown khou lou kahow the, mei dukan hei lan pat nimei nai zang khou ra. Tiki thu zen tuang thu ai rui na thu choose sw thay chang mak khe kalam thu, akaina nunc tei kumna tina la tu khou thu, tumei tuang thu zauc lou khou as mei hei tat kan the. Twna lau na nunc khang mei tat kan the. Meipui nunc khang mei kahow kan the, mei ai rui thay tu khou thu. Tei tau thu ai la the. Tumei nunc tuang thu, gay thu, ai thay dam the ne. Gay tu gay su gay si. Sa da ngam khe gay lang na ni. Ni tuang expectation ha, market hei kum puni ning bo, Lungmei area nunc ne Kumzi area ha. Hei hei nu tu lu puni ning da, zam. Ai tu lu gay de kalam thu, aram Lungmei khou, ai dungc na, bam khou, madam tuang puat hei, footwear hei, pocket hei, khang ni, mei ting khou, tung ta gay mei unique swmei the. Atai phu e, ai bam khou, madam atai phu e na, kumna ke, ai rui dukan bam ni, any program nai twna, dukan la nu, nang ta phu bammei kabah tu puat gay twna, puat ta phu tuang e na, puat ta zuan. Dukan ai bam se. Customer rui na, dukan pei ta kaw tu bammei ram mak khe, paruk paruk na sa the, na pana atuang puat hei kumna dukan hei palalouna kanuai la ni ta tilalou ta ai bam. Sam tu atan kei nai pi zang khou rui na, Lungmei khou dungc bam tu ai staff lou khui mak ge na. Kum tu khou thu dukan hei ai tan ti mei khe lai mak khe. Atuang puat hei ai du, mei puat na lanina arammei nunc tu kumna peyna, lanimei nunc rui na, puat quality nai mei, lanimei nunc na kum phu ni la de. Kumna ai khou patna Lungmei, Kumzi khou padung cho de ka, ai kha sw dau mei, ata phuna pat pun de twmei ai lwm ni atuang khou. Kaguayna pat pun de. Kalam thu. Even Tamenglong, Noney district ni, Tamenglong khou ni atuang customer peyna nai de. Ama, WhatsApp khou ti gu ri the, mei puat ti gang o, mei puat ti gang o, kum tha bam de. Na aram Lungmei le, Kumzi thu khatna de pumna ram kan de na. Na ai rui khou pa bam e na, ai khat sini lwmsi twmei, ai kaniw rui ata phuna pat pun de twmei ha. Ai lwm gay. Kaniw ta si e tuang ram mak ma. Kaniw rui na, dukan ni thiam khou thu puat tei kumna, kuangmei, kuangmei hei lou rau, lou rau mei the kaniw pang kha. Kuang pat mei, hei lou gay mei na, kum tu thu, ai thu lou ma lou tu thu kum lou ni he mei, alung ni khou kum ning the, mei na ram mak ge, ai lou gay hian ni lou ni. Kumna gay the madam rui, sei lam patmei khou nang la gaymei ni salou thena kham khou. Nang tuang asei rei chap chapna Lungmei nunc e district rei rei reymei de, shopping mall dai maimei ni. Heikumhmei khou nang rui express lou rui salou nimei kandihmei khou tabui. Nang neihlamei de katinna salou zau. Wa tuang product ram makmei nang tuang as a proprietor nang neihlamei sam khana sa. Ai rui neihlamei tu ni. Aram Lungmei area na hamh khe, Tamenglong district ni khe, dukan hei, sinsimei ta ban nai de, sinsimei ta ban nai de tiki, tabui sa khou cho, simei puat hei laganglou pi ganv khou, sip ni, sip lang ni na, kanuai lungning keimei nai na, ai twmei ta ram khe, lai tu ta ban laganglouna, kaniw zuat makmei puat ta ai zuatlou ni the, kummei tei thu, mei Tamenglong district sa khou ni, mei dukan hei laalou pui ganv khou kaniw rui na, puat laalou nimei ni, Imphal tuang tatna puat khatna la khang, kaniw rui piu nimei taw slipper Crocs khou ni loumei, heikumhmei ganv na nunc thu kamei kummei, 3999, 4999 kummei slipper Crocs, Adidas kummei hei la ni na, kummei tei thu kummei hei lou ni thu mei tana la khang kai twna, ai peyna neihla, ai rui lou tang ti ni ta kaniw rui puat rap pui ganv khou. La nimei ta la taw ngammei ta ai neihla ni na kaniw khang ni, gay khang e na ai kum ning e. Aniu khou sinsimei peyna nai de tiki tabui san sa, lan pat pui ganv khou, sip mana bam puni twmei lungning kalai na daw naimei ni kaniw kummei kum thiak nai na. Madam khou khamh khou khatna thalou na nimei thu, ntuang dukan khou, DP Unique Collection khou rui ni.